Pencil tutorial. Nos ta usa pencil pa traha animation. E ta bai asina. Bo pinturanan mester ta pinta kaba eigenlijk, mas mihó, por ehempel den Inkscape. I bo ta selektá tur e pinturanan kaminda bo ta warda nan. Bo ta lastra nan den e bentana di pencil. I mes a pone nan, mira, den e timeline. Ok, awor nos a laga e kore. Wak kon e ta keda. Nos por kambia speed aki banda. Hasié mas slow of mas fast. Mas slow awor. I awor ki e no tin nada di trankilidat. Si bo klik selektá nan, skuif nan, bo ta kria un un pauze. Anto bo mes kada un bo por skuif na manera bo ta desea. Bolbe test. Ya mira, awor aki e tin un pauze. Si bo ta kla asina, e animation ta kla, nos ta bai export'e, file, export, en bo ta skohe pa flash. Anto ora bo ta skohe pa flash i yeri bo por pone bo animation den un website, por ehempel ku Expression Web. Flash, bo ta duna e nomber, trapi, save en export. Asina, e ta fácil, bo mes purba, éxito.